Hello. Hi, all my Dhamma friends. How are you all? Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Homage to the Blessed One, Perfect One, the Perfect Ones, the Supremely Enlightened Ones. Sei Bhogoban Arahat Samma Sambuddhokke namaskar. Na hi verena verāni samantidā kodacanaṃ, averenassa sammatti, esa dhammo sanantano. Iho jogote sotrotar dara sotrotar kokhono ubosom hoi na, mitrotar darai sotrotar obosan hoi. Etai sirton dhormo. যেমন সারকে সার, অসারকে অসার বলে জানে না, সে কোনো দিন সার লাভ করতে পারে না। যে জানে, সেই সার বস্তু লাভ করতে সক্ষম। আবার মূর্খ ব্যক্তি আচরণহীন হয়ে বহু ভাষণ করেও পণ্ডিত হয় না। জ্ঞানী ব্যক্তি অল্প বাক্য প্রয়োগ করে এবং তদনুরূপ আচরণ করে জগতে পণ্ডিত বলে খ্যাত হন। Hi. Please subscribe my YouTube channel. Hello. All my friends. Hello. Please subscribe my YouTube channel. অপ্রমাদ শব্দের মূল অর্থ জাগ্রত ভাব, উত্থানশীলতা, উদ্যম ও উৎসাহ প্রভৃতি, অর্থাৎ যে কোনো কাজে উদ্যমশীল হওয়া। আলস্যের প্রশ্রয় না দেওয়া। অপ্রমাদ বৌদ্ধ জীবন দর্শনের মূল ভিত্তি। অপ্রমাদ শব্দটির মধ্যে বুদ্ধের সমস্ত শিক্ষার সারমর্ম খুঁজে পাওয়া যায়। নির্বাণ লাভের জন্য প্রত্যেকের উদ্যম ও অপ্রমাদ অত্যাবশ্যক। এটা হলো ভগবান বুদ্ধের শেষ বাণী। বুদ্ধ অন্তিম শয্যায় শায়িত হয়ে ভিক্ষুদেরকে এই অন্তিম বাণী বলেছিলেন। Handadani bhikkhave āmantayāmi vo, byāyaddhammā saṅkhārā appamādena sampādetha. হে ভিক্ষুগণ, তোমাদেরকে আবার বলছি, সংস্কার ধর্মসমূহ একান্ত ক্ষয়শীল। তোমরা অপ্রমত্ত হয়ে স্বীয় কর্তব্য সম্পাদন করো। এই অপ্রমাদকে বুদ্ধ কিরূপে গুরুত্ব দিয়েছেন তা উপরোক্ত বুদ্ধবাণী থেকে সহজেই অনুমেয়। বুদ্ধ আরও বলেছেন, যত প্রকার সবল প্রাণীর পদচিহ্ন আছে, তার মধ্যে হস্তী পদচিহ্নই সর্বাপেক্ষা বৃহৎ। সেইরূপ যত প্রকার কুশল কর্ম আছে, তার মধ্যে অপ্রমাদই সর্বাপেক্ষা গুরুত্বপূর্ণ। অপ্রমাদ ব্যতীত স্মৃতির অনুশীলন সম্ভবপর নয়। অপ্রমাদের মূল লক্ষ্য স্মৃতিকে জাগ্রত করা, কারণ স্মৃতির অনুশীলন ব্যতীত নির্বাণ লাভ সুদূর পরাহত। স্মৃতি সর্বার্থ সাধিকা। উদাসীন ও অপ্রমাদপরায়ণ ব্যক্তির স্মৃতি জাগ্রত থাকা সম্ভবপর নয়। যারা অপ্রমাদপরায়ণ হয়ে স্মৃতিকে জাগ্রত রাখেন, তারাই অমৃতপদ নির্বাণ প্রাপ্ত হন। তাই বুদ্ধ বলেছেন, Appamādo amatappadaṃ, pamādo maccunapadaṃ, appamattā na miyanti ye pamattā yattha mattā. অপ্রমাদ অমৃতের পদ স্বরূপ, প্রমাদ মৃত্যুর দ্বার স্বরূপ। অপ্রমত্ত, ধর্ম আচরণে তৎপর ব্যক্তিগণ অমর, আর প্রমত্ত ব্যক্তিগণ মৃত স্বরূপ। চিত্ত শব্দের অর্থ মন, অন্তঃকরণ, হৃদয়। চিত্ত করে বলেই একে চিত্ত বলা হয়। চিত্ত স্বভাবত চঞ্চল, এক স্থান হতে অন্য স্থানে ঘুরে বেড়ায়। রূপ, রস, শব্দ, গন্ধ, স্পর্শ প্রভৃতিতে প্রমত্ত হবার জন্যে এটা সর্বদা উন্মুখ। এটা দুর্নিবার ও অপ্রতিহত। এ চিত্তকে দমন করা খুবই কঠিন। এটা সদা বিচরণশীল। যে ব্যক্তি এই দূরগামী একচারী অশরীরী ও গুহাশায়ী চিত্তকে সংযত করেন, ধনু বাণ প্রস্তুতকারীর মতো সোজা করেন, তিনি মারের বন্ধন ছিন্ন করে মুক্তি মার্গে পতিত হন। তাই বুদ্ধ বলেছেন, Nataṃ mātā pitā khairā, ayañce bāpi ca, ñātakā sammappanihitaṃ cittaṃ, seyyo seyyo naṃ tato kare. উত্তম রূপে পরিচালিত চিত্ত একজন মানুষের যেরূপ উপকার করতে পারে, মাতা পিতা কিংবা অপর কোনো জ্ঞাতি সেরূপ করতে পারে না। পুষ্পের গন্ধ বাতাসের বিপরীত দিকে গমন করে না, কিন্তু সৎপুরুষদের যশস্বরূপ চারদিকে পরিব্যাপ্ত হয়। বুদ্ধ শ্রাবকগণ তাদের শীলগন্ধের সৌরভে চারদিক আলোকিত, আমোদিত করেন। তাই বলা হয়েছে, পুষ্পের গন্ধের চেয়েও শীলগন্ধ অনুত্তর। কামনা বাসনাহীন ভিক্ষু এই দেহকে ক্ষণভঙ্গুর জ্ঞান করে কামদেবের কুৎসশর ছিন্ন করত মারের প্রভাব অতিক্রম করেন। অনুরূপভাবে বাসনা পরায়ণ অস্থির চিত্ত ব্যক্তি পুষ্প শয়নকারীর ন্যায় অত্যধিক ভোগ লালসায় চিত্ত লিপ্ত হয়ে অতৃপ্ত হৃদয়ে মৃত্যু মুখে পতিত হন। পরের দোষ গুণ অনুসন্ধানে সময় ক্ষেপণ না করে নিজের দোষ গুণ বিচার করাই শ্রেয়। Yathāpi ruciraṃ pupphamavaṇṇavattaṃ agandhakaṃ evaṃ subhāsitā vācā aphala hoti akuvato. সুন্দর ও মনোরম পুষ্পের গন্ধ না থাকলে যেমন সমাদৃত হয় না, তদ্রূপ সুভাষিত বাক্য প্রতিপালন না করলে নিষ্ফল হয়। Yo sahassaṃ sahassena saṅgāme manusse jine ekañca seyyomattanaṃ sabbe saṅkamajjhutamu. যুদ্ধক্ষেত্রে শত সহস্র ব্যক্তিকে জয় করার চেয়ে নিজেকে জয় করাই উত্তম জয়। আত্মজয়ী ব্যক্তিরাই সর্বত্র সম্মানিত ও সর্বপূজ্য। পাপ ও পুণ্য মানব জীবনের দুটো অবশ্যম্ভাবী পরিণাম। পুণ্য মানুষকে দিতে পারে উজ্জ্বল সম্ভাবনাময় জীবনের ইঙ্গিত, আর পাপ মানুষকে নিক্ষেপ করে চরম দুঃখময় পঙ্কিলাবর্তে। পাপ কর্মের প্রভাবে মানুষ জন্ম ধারণ করে নরকে ও প্রেতলোকে। অপরদিকে ধার্মিক ব্যক্তি উৎপন্ন হয় দেব ব্রহ্মলোকে। পাপ অল্প হলেও একে অবহেলা করা উচিত নহে। পুণ্য পুণ্য করার ফলে পরিমাণে বৃদ্ধিপ্রাপ্ত হয়ে পাপ যখন পরিপক্ব হয়, অর্থাৎ যখন বিপাক আরম্ভ হয়, তখন পাপী দুনিয়াটাকে অন্ধকার দেখে। সে তখন পাপ থেকে পরিত্রাণ পেতে চায়, কিন্তু ত্রিজগতে এমন কোনো স্থান নেই যেখানে গিয়ে পাপী ব্যক্তি তার পাপ কর্ম থেকে অব্যাহতি পেতে পারে। পুণ্য কাজ পুনঃ পুনঃ করা দরকার। পুনঃ পুনঃ করার ফলে পরিমাণে বৃদ্ধিপ্রাপ্ত হয়ে পুণ্য যখন পরিপক্ব হয়, অর্থাৎ তার বিপাক শুরু হয়, তখন পুণ্যবানের আনন্দের সীমা থাকে না। সেই ধার্মিক ব্যক্তি ক্রমান্বয়ে তৃষ্ণা বিমুক্ত হয়ে নির্বাণ সুখ উপভোগ করেন এবং জন্ম মৃত্যুর ঊর্ধ্বে চলে যেতে পারেন। এই জন্য বুদ্ধ বলেছেন, অভিতরেত্থা কল্যাণে পাপচিত্তং নিবারয়ে, দণ্ডং হি করোথ পুণ্যং পাপস্মিং রমতীমানঃ। পুণ্য লাভ করবার জন্যে সত্বর ধাবমান হও, পাপ হতে মনকে নিবৃত্ত কর, আলস্য সহকারে পুণ্যকর্ম করলে মন পাপে রমিত হয়ে থাকে। প্রাণী মাত্রই দ্বন্দ্ব বা আঘাতকে ভয় করে, কারণ আঘাতেই তো প্রাণীর মৃত্যু হতে পারে। মৃত্যু কারো কাম্য নহে, জীবন সকলেরই প্রিয়। নিজের প্রাণকে সবাই ভালোবাসে, সেই জন্যে আত্মবধ মনে করে কাকেও বধ বা হত্যা করা উচিত নয়। যে নিজে সুখ কামনা করে, অথচ পরের সুখ হরণ করে, সে পরিণামে সুখী হতে পারে না। সেরূপ কর্কশ বাক্যও প্রয়োগ করা উচিত নয়। কর্কশ বাক্যের পরিণাম ভয়াবহ। ক্রোধের বশবর্তী হয়ে মানুষ কর্কশ বাক্য বলে, যাকে বলে সেও তাকে কর্কশ বাক্য বলবে। দ্বন্দ্বের প্রতিদ্বন্দ্বে দ্বন্দ্ব বা আঘাত তাকে ভোগ করতে হবে। অতএব দ্বন্দ্ব থেকে বিরত থাকা উত্তম কাজ। যে ব্যক্তি নির্দোষ, নিরপরাধ ব্যক্তির উপর আঘাত বা অত্যাচার করে, তাকে শীঘ্রই নিম্নোক্ত দশবিধ অবস্থার যে কোনোটি প্রাপ্ত হতে হয়। এক, নিদারুণ বেদনা। দুই, ভীষণ ক্ষতি। তিন, অঙ্গহানি। চার, কঠিন ব্যাধি। পাঁচ, চিত্ত বিকৃতি। ছয়, রাজদণ্ড। সাত, দারুণ অপবাদ। আট, জ্ঞাতি বিয়োগ। নয়, sompodhani o 10, punno punno grihoda, esara oi durbuddhi porayon byokti deha obosane noroke gomon kore, nogno sorja kingba jota dharon kingba pongo lepon kingba onnoson kingba stondil soyon kingba dulimordon kingba utkotik nischol bhabe obosthan kisui oi papachari byoktike sodon korte pare na. Ei dondororup ottachar hote sore theke mohot dukkhoke joy korte hole chai kosa hoto occher niyai begban udyog o karjo totporota, tai sroddha, sriti, birjo, dhyan o sadhona dara purno gyan lab. Buddho bolechen, olongkato sepi samang sareyo santo donto niyato brahmachari sabbesu bhutesu nidaya dandang so brahmano so samano sa bhikkhu. Je byokti olongkrito shokti sompunno hoyeo santo, danto o niyotto brahmachari hon ebong sokol pranir upor dondo dan, agat, ottachar hote birot theke som achoron koren, tini brahmon, tini sramon ebong tini bhikkhu. Hello. Amrapali. Amrapali ছিলেন বৈশালীর রাজ নগর নন্দিকা সৌন্দর্য রানী। নাচে গানে তিনি ছিলেন সুনিপুণা। তাঁর সৌন্দর্যে ও গুণ মাধুর্যে মুগ্ধ হয়ে বহু রাজপুত্র তাঁকে বিবাহের উদ্দেশ্যে পরস্পর কলহে প্রবৃত্ত হয়। কলহের অবসান কল্পে বিশেষত তাঁর পূর্বকৃত কর্মের ফলস্বরূপ রাজপুত্রগণ তাঁকে গণিকা রূপে স্থাপিত করে। অতীতে সিকি বুদ্ধের সময়ে তিনি জন্ম জন্মান্তরের সঞ্চিত পুণ্যের প্রভাবে ভিক্ষুণী সংঘে প্রবেশের সুযোগ লাভ করেন। একদিন অন্যান্য ভিক্ষুণীদের সাথে চৈত্য পূজা সেরে এর চারদিকে প্রদক্ষিণ করার সময় অরহত্ব প্রাপ্ত এক ভিক্ষুণী তার অগ্রে গমন করে থুথু ফেলতে তা চৈত্যের অঙ্গনে পতিত হয়। অসবহীন এ ভিক্ষুণীকে না দেখে তিনি বলে ওঠেন, "কোনো গণিকা এই স্থানে থুথু ত্যাগ করেছে।" অরহত্ব লাভী একজন ভিক্ষুণীকে গণিকা ডাকার অপরাধে তিনি শেষ জীবনে গণিকার জীবন যাপন করতে বাধ্য হন। ভিক্ষুণী ব্রত অবলম্বন করে শীল পালনে নিরত থাকাকালে একদা তিনি গর্ভে জন্ম ধারণের প্রতি বীতশ্রদ্ধা হন এবং স্বয়ং সম্ভাবা হতে মনস্থ করেন। সে কারণে তার সর্বশেষ জন্মে তিনি বৈশালীর রাজোদ্যানে আম্রবৃক্ষতলে স্বয়ং সম্ভাবা রূপে পুনর্জন্ম প্রাপ্ত হন। উদ্যান রক্ষক তাকে ডেকে নগরে নিয়ে আসেন। আম্রবৃক্ষের নিচে প্রাপ্ত বলে তিনি আম্রপালি নামে পরিচিতা হন। একসময় মগধরাজ বিম্বিসার তরুণ বয়সে আম্রপালির রূপ বিভূতির কথা শুনে ছদ্মবেশে কয়েকজন যুবকের সাথে বৈশালীতে এসে এক রাত্রি আম্রপালির সাথে বাস করেন। ফলে তার গর্ভ সঞ্চার হয় এবং যথাসময়ে তিনি এক পুত্র সন্তান প্রসব করেন। পুত্রের নাম রাখা হয় বিমল কৌন্ডন্য। বিমল বৈশালীতে বুদ্ধের প্রভাব দর্শন করে প্রব্রাজিত হন এবং কর্মস্থান ভাবনা করে যথাসময়ে অরহত্ব ফল প্রাপ্ত হন। ভগবান বুদ্ধ পরিনির্বাণ লাভার্থে বৈশালী থেকে কুশীনগরে যাবার পথে আম্রপালির আম্রবনে সশিষ্য অবস্থান করেন। তা জানতে পেরে বুদ্ধকে দেখার প্রবল ইচ্ছা হলো তার। তিনি পোশাকে তথায় গিয়ে বুদ্ধকে বন্দনা করে একপাশে অবস্থান করলে বুদ্ধ তাকে ধর্মকথায় প্রবুদ্ধ, উদ্দীপিত ও উল্লসিত করেন। তিনি বুদ্ধের কাছে জানতে চান তার মতো পতিতা তথা পাপিষ্ঠার কি মুক্তি সম্ভব? বুদ্ধ সস্নেহে তাকে বললেন, মুক্তির পথ সবার জন্যে উন্মুক্ত, তবে মুক্তির জন্যে নিরলসভাবে চেষ্টা করতে হয়। একমাত্র চিত্ত বিশুদ্ধির মাধ্যমে মানুষের দুঃখ মুক্তি সম্ভব। বুদ্ধের সুমধুর আশ্বাসে সন্তুষ্ট চিত্তে তিনি বুদ্ধ ধর্ম সংঘের শরণ গ্রহণ করেন এবং সশিষ্য বুদ্ধকে পর দিবসের জন্য আমন্ত্রণ জানান। পরদিন যথাসময়ে বুদ্ধ সশিষ্য অম্রপালীর নিমন্ত্রণ পর্ব সমাপ্ত করেন। অম্রপালী তার সেই প্রমোদ উদ্যান বুদ্ধ প্রমুখ ভিক্ষু সংঘকে দান করেন। এর পরে অম্রপালী ভিক্ষুণী সংঘে দীক্ষিত হন এবং একনিষ্ঠা প্রচেষ্টায় অন্তর্দৃষ্টি লাভ করে অরহত্ব প্রাপ্ত হন। পরিণত বয়সে স্বীয় দেহের পরিবর্তনে সংসারের যাবতীয় বস্তুর অনিত্যতা নিম্নোক্ত উপায়ে উপলব্ধি করেন। তিনি বললেন, এক সময় আমার ভ্রমরকৃষ্ণ কেশরাশি সুগন্ধি প্রসাধনে ও পুষ্পাবরণে শোভিত হয়ে সুমধুর গন্ধ বহন করত। আজ তা জরাগ্রস্ত হয়ে বঙ্কল বজ্রের আকার ধারণ করত। শশক লোমের গন্ধ বিশিষ্ট চিত্রকরের অঙ্কিত ভ্রমর ন্যায় আর ব্রহ্মোজ্জ্বল এবং গাঢ় নীলবর্ণ মণির ন্যায় উজ্জ্বল জ্যোতি বিশিষ্ট আয়ত চক্ষুদ্বয় আজ শোভাহীন জরাগ্রস্ত নব যৌবনের কোমল উন্নত ও সুদীর্ঘ নাসিকা এখনো সূক্ষ্ম কুঞ্চিত ও জরাগ্রস্ত। শোষিত কঙ্কণের ন্যায় সুশোভিত কর্ণদ্বয়। আজ জরাগ্রস্ত হয়ে কুঞ্চিত ও প্রলম্বিত শুভ্রবর্ণ ও উজ্জ্বল দন্তরাজি এখনো ভগ্ন ও ম্লান। কোকিল কণ্ঠ সদৃশ সুমিষ্ট স্বর এবং সুচিকন সংজ্ঞা সদৃশ মার্জিত গ্রীবা আজ ভগ্ন ও বিনষ্ট। সুগোল ও প্রলম্বিত বাহুযুগল এবং স্বর্ণময় কোমল হস্তদ্বয় আজ জীর্ণ শীর্ণ বিবর্ণ ও গ্রস্তিল। সুগোল উন্নত স্তনদ্বয় আজ বিসূক্ষ্ম প্রলম্বিত চর্মতলি সদৃশ জরাগ্রস্ত। তুলার ন্যায় কোমল পাদদ্বয় বর্তমানে সূক্ষ্ম ও লোল চর্মে আচ্ছাদিত। আমার সুবর্ণ বর্ণ মার্জিত ও সুশোভিত দেহখানি আজ জীর্ণ শীর্ণ সূক্ষ্ম ভাঁজে পরিপূর্ণ, তা নানা রোগ ব্যাধিতে জর্জরিত ও সতত পতনোন্মুখ। সত্যবাদী মহাপুরুষদের বাণী কখনো বৃথা হয় না। অন্তর্দৃষ্টি ও শুদ্ধ চিত্ত সম্পন্না এই মহান থেরী স্বীয় দেহে দৃশ্যমান অনিত্যতার লক্ষণ থেকে ত্রিলোকের অনিত্যময় উপলব্ধি করলেন। এদেরকে ধ্যানের বিষয়ীভূত করে তিনি দুঃখে ও অনাত্মে সম্যক দৃষ্টি সম্পন্না হয়ে অচিরে অরহত্ব প্রাপ্ত হন। Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe sattā sukhitā hontu. সবাইকে ধন্যবাদ। Thank you. Hello. Hello, all my Dhamma friends. Kanda Paritran Sutta discourse. Kanda Sutta. O good people, since this sutta is like medicines of devas, it can cure and prevent poisonous bites by four kinds of snake. Now, countless beings are living in Anakkhettā. This sutta protects one not only from poisonous snakes, but also protects one from other kinds of danger. So, let us recite this protective Kanda Sutta now. May my loving kindness reach king dragons, namely Virupakka, Virupakka, Erapatana, Sabyaputa, and Kanagotama. May my metta reach all legless beings, all two-legged beings, all four-legged beings, and many-legged beings. May all legless beings not molest me. May all two-legged beings not molest me. May all four-legged beings not molest me. May all many-legged beings not molest me. Beings who have a craving for five kinds of sensual pleasure, those that breathe, those beings that have visible physical bodies, may there be no harm to these beings. May they see or experience only wholesome, good things. The Buddha has not moral and mental defilements at all. The Dhamma has no moral and mental defilement at all. The Sangha has no moral and mental defilement at all. Animals like snakes, scorpions, centipedes, spiders and rats have moral and mental defilements. Now I have provided myself with safeguard and protections. Poisonous animals, you all go away from me. I pay obeisance to the preceding seven Buddhas. Bekkunore hospana. Notali mor probojje bhikkutto jibonottun. Bhogoban Buddhor sotto dhormo upodes bani hara sotte olode suni no pai. Atte Buddhor ei sotto dhormo upodes bani olode bekkunor pokke olode dhormo hoda suninei gyan lab guribar sujug lab noi, sujug no pai. Atte dhormo hoda suninei tara sroddha utponno guri paron. Sigunor nahi otit otit jormor jarattun parami thai, punyo parami thele te olode, sigune olode Buddhor ei sotto hodani olode amol dinei tara sunon. Buddhor upodes maninei sola pire goron. Ei dudom manob jibonan olode paron tara, manob jibon olode sartokota olode guri paron. Ette. Kormo aro kormo pholore olode bekkunottun olode bicchej gorana dorkar. Je je kormo gore, te sei kormo onusare olode ei manob jibonot olode bhog guri pai, kormo pholottun olode hono jone olode sari no pare. Senottei baji thagode olode sob somoi olode gom hamani gurinei guri olode nijor jinghaniyen olode nije poriborton gorana, dol guribatte chestat thana, nijor monan juni dol guri paride oi, sekkene olode ei pittimit olode bekkani olode dol oi jebo. Mane ei harap sinte monanottun juni pelei di paride oi, mon chittobottun. Sob somoi olode kusol sinte, punyo chetona bo olode jagoroto ragenei ragei dhormoganor proti olode sroddha gan olode sob somoi olode ragana usit. Je je dhormo palede sat jachai bachai gurinei olode hon dhormoganot olode sotto age, nije nije olode jachai bachai gurinei olode ei dhormogan olode acharon gorana, ei manobor jibonan olode dhonyo gorana, dolottun dol gorana. Ami je manuchchune suk santi pogei, sob somoi amattun olode sukkun olode kamona guri, dugot puribar olode hono jone olode no sei ami. Esenotte olode dukkon jehetu amat, ami olode pebar no sei. Sei dukkon no pebatte bilinei amattun olode sob somoi olode Bhogoban Buddho jei sikkeyani di jeye, se binoy niti onusare ami judi soli de oi, honodin olode amare olode sei dugor kormo phol loi olode amare duri no paribogi. Ami je ham gottong sat olode, sekkene olode successful oi paribong. Ami olode jehetu Buddho dhormo obolombi, Buddhore ami mani, Buddhore ami sroddha guri, sei karone olode ei sei sroddha bhappan olode nijor mon chittobottun olode ana pore. Nije nije olode gyanor battibo olode jala pore. Ei je nijor monanot je ekkan birat je shokti age, sahossan olode sob somoi olode dorkar oi. Sahossan thele olode je hono ham gotte olode ami ayu unnoti guri paribong. Dhormo hamot, punyo hamot olode ekotaboddho onei olode ami olode jedukkun olode Buddho dhormo obolombi agi, bekkunottun olode ekotaboddho o puribo. Ekota shoktiyan olode sobcheye olode guruttopurno. Ekotaboddho no thele olode ami olode ei dhormo gotte somoyot olode amar olode bibinno olode ontorai olode sriti oi. Senotte olode jadotte, somajotte gom ham guribatte jene je olode ekotaboddhogan olode dorkar oi. Ei jemon pigiregun jemon tara bekkun olode ekotaboddho. Thik sedokken gurineyo amiyo olode manuj onei olode amiyo ekotaboddho oi no parile olode ami ei manob jinghanibo olode pai no pai olode soman, panattun olode no panagan bala. Atte olode ami olode bekkune olode ekjonor proti ekjone olode moitri hojpana bhappo olode ana puribo. Te dhormoan olode dole dale gurine olode amar pala puribo de. Dhormoan sine puribo de. Dhormo otto hi? Dhormoan rokka gotto jene je olode amattun olode hormoan olode amattun dorkar obo. Joni ami hormo joni amattun olode dol oide oi, amar olode dhormoan palade olode sekkene olode hono olode begat no godibo, ontorai no obo. Sob somoi olode amar olode joy kirti obo. Amar jadotte, somajotte dol ham guribatte bilinei olode bekkunottun olode utsaho, uddipona olode dorkar. Te senotte olode dol je ami manob jibon peyei, ei manobor dol jinghaniyan olode hamot lagebar chesta guri. Ikko silot tole ikko hangara ole olode amar no obo. Ami honodin olode ekotaboddho shoktiyen olode ekota shoktiyen no ebo. Ami je Bekkunottun amar somajotte, somajcho hingirinei amar dolottun dol guri paribong. Jatto hingirinei ami bajebong, sei jat bajebatte. Jene je amar olode, bekkunor olode sikke dorkar obo. Geni guni manjottun olode ades upodes olode mani sola puribo. Je hamani gurile olode nijeyo olode suge thei pare, poran bolar olode suk santi eje. Ei sedokken olode punyo kormo olode amattun bekkunottun olode gurinei guri olode monan pobitro gurinei, dhormo punyo hamot olode mone prane olode jibonan jedok din olode baji thai ami olode ei ecche je dol dhormo je peye ami, pobitro dhormo, ittun bara olode pobitro dhormo ar nei pittimit olode. Ei sodhormo, sotto dhormoan olode sreshto dhormo je ami madab jibon penei peye olode lab gocchei. Buddho sasonot olode jormeyei. Sei Buddho sasonot ei punyor phole mane jinghani je lab gocchei, sei manob jinghaniyen olode dolottun dol gurinei guri gom hamani olode amattun sob somoi olode gom sinte dharani olode lagibo. Jat bajile te olode, ei dhormogan olode baji thebo ei pittimit. Ei je ami degi bibinno je jati agon, sigune olode tarar jadotte, somajotte olode gom gom sinte dhara loi ham gotton hine tara olode. Tarattun olode rejjo age, sadigar odhigar age. Senotte olode tara olode din din olode unnoto odon, ekota shoktiyan age tarar. Amattun olode ei Changmaunottun olode ekota shoktiyan o nei olode. Senotte ei dugot puri agi ami. Ami je dhormogan ejo olode ami dole dale gurinei olode mone prane olode bicches no guri, sroddha no gurir dhormoganor proti. Ami senotte olode sei hono hittedi olode unnoti oi no parir ami, ogrosor oi no parir, atte pije puri agi, atte olode amar bekkunottun olode jatto bajebatte, somajjo dol guribatte, te dhormogan dole dale gurinei nijor ta gotte somoyot je hono osubide no oi. Atte sei sintegano olode amattun bekkunottun olode dorkar obo. Ore olode mor sidor murottun hojpana, mor hojpanar. Bei bon. Aro je edokkun geni guni manuj bekkuno udicche olode mui hojpana. Bekkunottun olode dhormo gyan, dhormor sikke, sroddha, birjo, sriti, progga, Buddhor gyane gyani onei, dhormor gyane gyani onei, songhor gyane gyani onei oi bekkunor olode sil somadhi progga lab ok. Bekkunor olode sodhormogan olode ontor monot olode jagroto ok. Bekkunor olode Buddhor gyane gyani onei, dhormor gyane gyani onei, songhor gyane gyani onei, bekkune sodhormogan hojpenei pei mone prane acharon gurinei niyo jingani iyen olode dolottun dol gurinei manob jibonan dol pode adinei ek somoye nole ek somoye ami Orohotto margo phol jene lab guri pari, ei uddeccho gurinei olode moitri bhabboi olode sogol pranir proti olode hojpana bilei dibong. Idukkun dekke no dekke je prani agon, bek pranigunor uddecche mongol moitri kamona guribong. Sodhormo acharon gurinei guri amar manob jibonan dol guribong. Ei ajagan jagenei mor hakkonye ei hoda honagan iyot to guri tholung. Sabbe satta sukhita hontu, bekkune nirbanor hetu, margo pholor hetu utponno ok. Bhavatu sabba mangalang, rakkhantu sabba devata, sabba buddhanubhavena sada sotthi bhavantu te. Bhavatu sabba mangalang, rakkhantu sabba devata, sabba dhammanubhavena sada sotthi bhavantu te. Bhavatu sabba mangalang, rakkhantu sabba devata, sabba sanghanubhavena sada sotthi bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhayo sabba roga sabba antarayo sabba upaddava dunnimittang vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamangalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita hontu. Pittimit jidukku pranbola agon, bek pranigun sugi odok, bek pranigun bek dugottun mukto onei nirban labor hetu utponno ok. Bekkunore hospana, moitri. Thank you, all my Dhamma friends.